Marjalo pasu-pasu, anak magodang siat tongan di bagasnya suhutan. Asope amang bonasu nami, asope saat tami tangyang ta tuamat tadi bata. Ope marhite uning-uningan namion, upa saat tami tangyang ta, asa dokono masawan na tua-tua, asa pinalu mata gading hawa anak palu-palu na, tibuma pengantin mengabing-abing, anak buka baju, boru mabai dua. Asa upa saat tami tangyang ta tuamat tadi bata, ope hohom mai tadi anak. Iya, unang jorong nama nortor, hohopita. Mau lihat Gabe emang. Kasaluhuna dengan nibasani amat tadi bata. Napos rohanami asa baik damang majo alu-alu damang tu amat tanah martua debata. Tu damang sibukka utaon asa anggiat diakka nama muka hami iulaon lasneroha asa horas bona suhut suang sonedo diakka namar gula marbur. Mula-mula. Tupang masongon ni dok ni na tua-tua asa tubuh lak-lak tubuh si korong idolok ni purba tua tubuh anak tubuh buru mana sida aku namai saur matua di selane emang permusin nami mula jadi hon. Baik, mula jadi emang. Asa jadi, akka panggil nami. Mau boru nami ala lau mangeliak mai ta maratur mah sesuai nak nak kini berarti obat beris mau nanti musim nami asal lihat panggabi lihat perhorasan kami lah terter di poguni alaman baik namang godang lihat gabe lihat horas.